Anai, anai tabang ka rimbo, tibo di rimbo mamakan padi. Oi, walah malang tibo di ambo, alun makan dari pagi, yo mak oi. Alah, caruo lah. Alun makan jak pagi lah. Nan ngerok-ngerok paruik lah. Kama lah den ka batenggang lah kah. Ha. Tu jawi makan ya. Oi. Oi. Ya, cius kan gayang ya. Weh. Ojo weh. Tunjuaklah den ah, kama cari makan ah. Raso nak jawi ang pak den. Ado raso kamanusiaan ang dah. 2.000. 3.000. 9.000 lah. Langang lah urang lah. Biasonyo saya dapek agak 3 juta sahari tu, sanang tu tibo sahari tu. Tahan tu cek ka bos tu. Sia lah tu, parkir nak. Eh, kapunduang jawi gitu. Ibo den caliak lauak. Ndak ado nan mamparatian ka magiah makan. Makan sakalian di tepi gadang. Sakalian ka magiah makan. Alah banyak taruih. Makan, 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 makan. Ha? Ha? Aku aniang siapa kan? Agak apak kan dah? Pak, Pak. Pak. Ha? Ha? Ngecek ikan, eh? Ikan lah mangecek je. Pak. Pak. Eh? Ha. Urang. Urang, Pak. Ha, lain urang ado, Pak, ya. Sadang manga, Pak, Pak? Makan ikan. Ha. Lagi makan ikan, Pak, siko. Urang biaso di tabek bagi makan ikan, ko lah kadang lauak ko jua, eh. Kalau nan di tabek, sia nan diagiah, nan di banda, sia nan ka magiah? Yo aneh lah, Pak, Pak, deh. Tu mambuang-buang pitih, Pak, namo nah. Lauak tu ndak ado, Pak, lah. Takama-kama lari, takama baranang, eh. Sado nan ciptaan Allah tu pantiang untuak manusia. Iyo, deh. Pado Pak buang-buang pitih, Pak, makanan lauak, Pak, ka aia-aia, eh. Dak pagi pitih, Pak, lu makan dak pagi lu, Pak. Ya. Itu sabana, Pak, lah. Pak, sabana, Pak, Pak. Ndak utang awak kan? Indak. Elok, Pak, ni. Banyak, Pak. Im. Im. Oi. Eh, ha. Antari ya. Banyak, Pak? Eh, banyak, 2,5 juta tu tadi. 2,5 juta, agak tipih, iyo, pokoknyo. 9.000 lah. Den ado carito, ciek. Carito elok. Kok nah, tadi? Kok pitih 9.000 dapek tadi, ah? Aden barusan dapek pitih 100.000. Baco tu, eh? Ah, nampak apak manyarah makan lauak tang aia. Indak. Tahu kan tadi, ah? Salamo parkir siko, indak ado urang magiah makan lauak di tang aia. Ayam mano, Pak? Dah lah, dah mano indak pokoknyo. Eh, pado Pak sasarak mah, makanan lauak, apo ndak jaleh, apo lah katasian makan lauak nyo dah. Iyolah. Ha, agiah den pitih, Pak, nyo den untuak bali nasi den. Itu agiahnyo? Ya, agiah 100.000. 100.000. Ha, kuah, ribu, ha, kuah. Ha, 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 ha. Kuah, kuah, ha. Lai pitih tadi, Pak? Iyo, pitih nah. Iyo, ambiak lah. Ko, pitih, pitih demo nah. Ha. Kok ndak cubolah dek Wak Embel lah. Apak sinan tagak dari lai. Caliak se apak pakai baju itam, ko nyo nyerak anak makan lauak. Sapo san apak tu? Ko ari lah jam bara, ko urang lah pulang lah. Jadi 9.000. Iyo. Urang ni gagal kan? Iyo, juo gambuncik, setoran tahu nyo. Usaho urang ndak nyo nilai. Nah, dia bali nasi dulu, Pak Em, lah, caliak, Em, lah. Iyo lah, den caliak lah. Beko carito ka den ko deh. Deh, deh, deh. Nah, lah. Ko mungkin lah ketek mancari apak nan magiah pitih. Elok bana apak. Sudah lah dicaliak lah ko yo. Lah ado rasaki 59.000 pitih. Halo, Pak Ganteng. Manga, Bapak? Tadi antu aia. Kini alo ko lah. Oh, Pak Ganteng, jan den. Eh? Kurang lo liak? Kurang ko, Pak. Pak, manga datang aia ko? Mau makan ikan, Pak. Alah mangarati deh. Sadang lauak se ndak mamintak den agiah. Mancaliak nan takah-takah iko ko tantu paralu bantuan. Pak, makasih banyak, Pak. Ayolah, pailah. Sio-sio, batu aja mancari, Pak, den pailah. Atakah itulah manusia. Rancak jo ikan ko diagiah makan. Paralu di urang tu. Batu kecek mancari. Salamaik jo den ko. Agiah dek juragan ko 10.000 lah, kecek urang langang. Jadi den makan kini. Eh, kanyang den makan lah. Ayam abih limo den, lauak abih lah limo ikua den. Oh. Cubo dah so kecek Pak tadi tu. Hai, Mantari. Ya, dapek Mantari. Salamaik dari Mantari. Lagi ada bos den 10.000. Lagi dapek tu. Iyo, iyo kan? 1.000. Ha, tu, tu cek den. Picayolah ka den. Yang ma ado nan pernah marota baim den. Iyo, no apak tu tadi ya. Jadi gaji kecil langsung tu ambiak sajo, pai leh. Iyo, ambiak nyo, sakik masa tolak. Ondeh, salah. Kasih Mantari ya. Iyo. Ah, balik tu, iyo, ah. Ado ide je lah, Baim. Aduh. Baim, Pak, ini baduo, Baim, Baim. Den raso, Baim, ndak kan murahnyo mangaluan pitih, Baim. Urang kayo gadang nyo tu. Mungkin iyo nak labiah-labiah pitih tu. Labiah pitih, crazy rate. Magiah agak sajuta lah, bagi duo motor surang lah, Baim. Kadang-kadang ide Mantari masuak aka kan. Ah, yo, lah, jangan lamo-lamo. Ayo, ayo, ayo. Lamo lah. Apak ganteng. Tibo lo, Lek? Tibo kami, Lek, Pak. Ganteng nah, Pak, Pak, awak. Di mana ganteng, ke mana? Oh, betul. Apalah? Duduak, duduak. Den raso ka ambiak pitih, Pak, nak ambiak. Iyo, Bang, tadi. 200 pitih lah, saku mungkin tu, ko nyo ambiak je lai sinan, ah. Ha, duduak siko lu, ah. Ha, sudah duduak, Baim. Duduak lah ni. Siko duduak, Baim, siko duduak. Siko duduak. Iyo. Gagah gedung. Oi, Pak. Iyo. Muko-muko takah iko ko, ha? Muko-muko urang nan manyusahkan urang. Pitih kan? Iyo, Pak. Iyo lah. Iyo lah, tu cari pitih, Pak. Labiah banyak kan? Iyo lah. Iyo, Pak. Iyo. Tahu sa, Pak, ni santiang tak apa-apa dah. Waduh, panuntut ka berang tadi, Pak. Kiro pitih banyak itu. Kok? Kok apa? Pitih banyak. Tu ado sarok nampak. Sarok, Bang, tadi. Bawok ka pasa, ciek manyapu, ciek mangambian sarok. Ah, banyak itu. Karajo mi bakso dah. Iyo, pitih banyak. Ah, rangkek, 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 rangkek. Sarok awak lagi, an. Ambiak gadang, Bang, tadi. Ngalih sarok ado, Pak, ni. Sarok tu. Wah, tu. Ni sarok balah gaji 1.000 sahari ni urang pasa nyo kah. Hei, alun juo ka pai lai. Iyo, iyo, Pak, iyo, Pak. Pitih nak banyak, makan nak lamak, karajo nak indak, ayo ndak amuah. Pai Pak ni baduo banyak. Den raso, Pak, ndak kan murahnyo mangaluan pitih, Pak. Urang kayo gadang nyo tu. Mungkin iyo nak labiah-labiah pitih tu. Labiah pitih, crazy rate. Wah, crazy rate, oi, model bintang-bintang film iklan es tu, yo. Eh, iyo. Ah, iklan es ado. Iklan es. Iyo, iyo.